Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Brandon, a dina kayat a padakamat ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, kayatko man met nga ibinglay ti pakasaritaak ken ayat, bareng makaipaay iti liwliwa ken adal kadagiti naayat a dumdumngeg. No maminsan, narigat gayam no ayat laeng ti pagturayen, gapu ta isu payen ti mangitunda iti pagbasolan." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Brandon ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Pare, agkasar met gayamen ni Lisa. Wen, pare. Ket ania ngay, mapantayo kadi? Mapankayo latta, pare, no kayatyo. Ha? Uy, apay, masakitanka? Medyo, pare. Ha? Ag-shot-ta man ketdi, pare. Ay, ket wen a. Ngem, saan nga agingga tumba, a. Wen, awan ti pagdanagam. Ammok a kontrolen ti panaginumko, nga uray nasaktanak iti kasta unay. Nay, anak, agkasar met gayamen ni Lisa. Wen ngarud, Tatang. Kunak la ketdin no dakayo ti agkatuloyan. Dayta met ti ammok, Tatang. Ngem, saan met. Ta adda gayam sabali a kaayan-ayatna. Nabayagkayo kadin a nagwinnaswas? Wen, Tatang. Ay, anian. Nabayagkayo a nagayan-ayat. Isu a ti ammok ket dakayon ti agkatuloyan. Saan a bale, Tatang. Uray ta saan a siak ti nagbasol. Isu ti nakiwinnaswas kaniak, Tatang. Dika met immay idi kasarko, Brandon. Pasensiakan, Lisa. Adda ngamin ti inaramidko. Wen, Lisa, isu a saanak a nakaumay. Maawatanka, ngem sapay la koma ta dinak kagura. Saan. Apay koma ngay a kaguraka? Agyamanak, Brandon. Uray dimo ibaga, ammok a nasakitanka iti panag-break-yo ken ni Lisa. Ngem dika unay agladingit. Panunotem laengen a saan a dakayo ti naituding para iti tunggal maysa. Wen, Estela. Ngem diak la ngamin kayat nga adda makadlaw. Saan a bale, ta in-inut met ketdi a naawatkon ti amin. Nasayaat met no kasta. No apay ngamin a nag-break kayo? Diak ammo, Estela. Ngem kas iti kanayonko nga ibaga, saan a bale, ta saan a siak ti nagkammali. Ha? Ket wen met. Wen met ketdi a. Ngem ne, agsapulka met ngaminen iti balasang tapno makaasawakan. Ha? Dayta ket ta agsennaayka manen, Brandon. Saan a balen, Estela. Uray aglaklakayak siguron a baro tapno awan ti parikut. Ania? Ninita, tunggal makitaka, nakadkadlaw nga adda nadagsen a parikutmo. Brandon. Apay, adda kadi parikutmo? Adda ngarud. Ania dayta? Ammom, idi pay laeng, saankamin nga agkinkinnaawatan iti asawak. Ania? Isu dayta ti dakkel a parikutko. Diak ammo no ania ti aramidek. Kaano pay a nangrugi dayta? Ay, diakon malagip. 5 miis ti pannakillangen ti asawak kaniak. Saan payen nga agaw-awid no dadduma. Dina pampanunoten nga adda anakmi nga agur-uray kenkuana. Ay, unay metten ti asawam. Sakit ti ulo ngarud, pare. Ala, urnosenyo ti amin, Ninita. Ta kaasi met ti anakyo no kumarkaro dayta a situasionyo. Kumustakan, Brandon? Ha? Sika met gayam, Lisa. Wen, napanak nagpalengke. Apay, nalipatannak kadin? Ah? Saan, Lisa. Ngem, ad-adda ngamin a pimmintaska. Agyamanak. Ket, kumustakan? Ah? Nasayaat latta met, Lisa. Ket sika, kumustakan? Apay a dimo kakuyog ti asawam? Awan ni lakayko. Adda napananna. Ngem no ti damdamagem a kumustaak, nasayaat latta. Kas makitak ngarud, Lisa. Wen a, ta kasta unay ti panangaywan kaniak ti asawak. Ah, ay, wen met ketdi a. Isu a sika, mangasawaka metten. Ah? Madanonto dayta, Lisa. Ay, anian. Ti la mapaspasamak metten ditoy lubong. Ne, apayen, pare? Kasano? Nagulo met gayamen ti pamilia da Mari Ninita. Ah, wen kano ngarud, pare. Naistoriana met laeng kaniak dayta. Tulonganta ida, tapno maurnosda. Gayyemta met ida nga agassawa. Wen a, bareng makatulongta nga agpayso. Wen, pare, makatulongta babaen iti panangpalagipta kadakuada iti rumbeng nga aramidenda. Siguradoka kadi iti riknam kaniak, Brandon? Wen, Ninita. Ay-ayaten ken patpatgenka unay-unay. Isu a sapay la koma, ta dinak pagduaduaan. Ngem ammom met nga addaanak iti anak. Idinto ta baroka. Saan nga umdas dayta a rason tapno dika ayaten, Ninita. Ken maysa, kunam a kanayonkayo nga agapa iti asawam. Ken kunam pay a nabayag a di nagaw-awid idiay balayyo. Wen, pudno dayta. Kasla ngarud nalipatannan nga adda pamiliana. Saan a bale, Ninita. Ta no maayatnak met, dika pulos pasakitan. Diakto aramiden ti kas iti inaramid ti asawam. Nangngegko ti sayangguseng maipapan kenka, Brandon. Ania a sayangguseng, Tatang? Nga adda kano relasionyo ken ni Ninita. Ah. Apay, Brandon, maib-ibusanka kadi iti babai tapno ti adda asawana ti inka armen? Saan met, Tatang. Ngem, ni ngarud ni Nita ti nakariknaak iti ayat. Ay na! Killo dayta a panagpampanunot. Apay, kabaelam a sublaten ti asawa ti mismo a kumparem? Nagsinadan, Tatang. Isu nga awan ngarud ti parikut iti dayta. Siguradoka a nagsinadan? Wen, Tatang. Saan pay kano ngarud a nagaw-awid ni Fred idiay balayda? Wen a, ta adda ngarud dida nagkinnaawatan. Ngem patiek a maurnosdanto met laeng ti amin. Isu a dika koma mainayon a riribuk kadakuada nga agassawa. Ket wen met ngamin, Tatang. Kasano nga ibagam a saan, ket addaka ket ngaruden a karelasion ni Ninita? No awanka koma, mabalin a kasaritana ni Fred iti nalapat tapno agtiponda manen. Ngem saan, ta addakan a nainayon a parikutda. Pare Brandon, sapay la koma ta dika masaksakitan iti daytoy nga ibagak. Ania dayta, pare? Naammoak ngamin nga adda relasionyo ken ni Ninita. Ha? No siak la a maysa, diak umanamong iti dayta. Gapu ta saan a nasayaat dayta nga ar-aramidenyo. Mangsapulka laengen iti balasang nga armem. Ngem, pare, ni ngamin ni Nita ti nakariknaak iti ayat. Wen a, ngem siaasawan. Ipagpagapum koma met iti anakda. Ah, pare. Saanka met la nga agbalin a naragsak iti relasionyo. Gapu ta saan a nawaya ni Ninita. Ken maysa, aggagayyemtayo, agkukumparetayo. Saan a nasayaat a denggen a sika a mismo a gayyem ni Fred ti nangsublat ken ni Ninita. Pare Jomar. Ay na, agpanunotka man a naimbag. Panunotem dagitoy nga ibagbagak. Saan a kas karina dayta a sinerrekmo a relasion, pare. Nasayaat met ta nagranata, Brandon. Apag-isu, addata ditoy restaurant. Lisa. Ket sapay la koma, ta mayatka a makiin-innistoria kaniak. Ket wen a. Kumustaka itan, Brandon? Nasayaat met latta. Ngem, pudno kadi ti nadamagko a nakirelasionka iti addaan asawa? Ha? Saan nga iti pannakibiang, ngem kayatka laeng a palagipan kas maysa a pagayam. Lisa. No pudno man dayta a nadamagko, sapay koma ta agpanunotka. Ngamin, baroka. Ti rumbeng a pakirelasionam ket tay awan asawana tapno saanyo nga ilemlemmeng ti relasionyo. Asino ti nakaammoam iti dayta? Saanen a nasken nga ibagak no asino. Ngem sapay koma, ta dika gumura iti daytoy nga imbagak, ha? Saan, Lisa. Nasayaat ngarud no kasta. Ibagbagak laeng daytoy, ta diak kayat a maipadaka iti dadduma a mailaw-an iti addaan asawa. Oh, masuronak iti daydiay a Lisa, pare. Ay, agayatsa pay laeng kaniak. Isu a pakibibianganna pay laeng ti biagko. Apayen, pare? Ay, kasano? Naranaak idi naminsan idiay sentro. Nagranakami iti maysa a restaurant. Kunana nga agistoriakami. Ngem, sabali met ti ibagbagana. Ania ngamin ti ibagbagana, aya? Ay, nadamagna kano nga adda karelasionko nga adda asawana. Ket binagaannak ketdin nga agpanunotak kano a naimbag. Kaslaak ketdi ubing a pangibagbagaanna iti kasdiay. Sika met. Husto laeng met ti imbagana. Ken maysa, panangisakitna met siguro daydiay nga imbagbagana. Sika met, pare. Ay, diak kayat ti kasdiay nga imbagbagana. Ay, sus ka, pare. Agpanunotka ketdi. Amirisem a naimbag dagiti imbagbagana. Gapu ta awan met ti ammok a dakes iti daydiay nga imbagana. Estela, nasayaat met ta nakamakamka. Ne, apayen, Brandon? Kasla makaungetka a nakakita kaniak? Saan met ketdi a sika ti kaungetko, Estela. Asino ngarud? Ay, daydiay a gayyemmo. Asino a gayyemko? Ken apay koma? Asino pay koma? Daydiay a Lisa, a. Ibagam man a dinan pakibibiangan ti biagko. Ha? Adda la ngaruden asawana. Pakibiangannak pay laeng. Amangan met no agayat pay laeng kaniak. Isu a pakibibianganna ti amin nga aramidek. Ania kadi dayta nga ibagbagam, Brandon? Dika maawatan. Kasano? Ket ultimo pannakirelasionko ket pakibianganna. A kasla ketdin adda sakit ti nakemna kaniak. No agayat pay laeng kaniak, isu a kasdiay ti ipakpakitana, basolna. Apay ngamin nga insukatnak? Brandon, awanen ti ammok maipapan kadakayo, a. Ngem panagkunak, panangisakitna laeng siguro, isu a binagbagaannaka. Nangnangruna ta, ni kano met ngamin ni Nita ti kaayan-ayatmo. Ania? No agpayso man bilang dayta, agpanunotka ngamin. Gapu ta saan a maiparbeng dayta nga ar-aramidem. Brandon, naammoak ti ibagbagam a siak ti nagbasol, isu a saanta a nagkatuloyan. Ha? Saan kadi a nagsaritaanta a naimbag ti panagsenata? Ibagbagam nga insukatka iti sabali. Ngem saan a pudno dayta. Gapu ta nag-break ta pay sakbay a nakiayan-ayatak iti sabali. Lisa. Ken sakbay nga ibagam a siak ti nagbasol, panunotem koma met no ania ti nagbasolam ken nagkurangam kaniak. Kasano ngamin a diak maupay? Ket makitak met nga awan planom a mangikallaysa kaniak. Imbagak pay kenka a sika ti kayat dagiti dadakkelko a para kaniak, ngem pulos a dimo impakita a kayatnak nga asawaen. Ha? Diak met kayat nga agpatinggata laeng nga agayan-ayat. Idi koma imbagak a kayatda kadagiti dadakkelko, nagplanoka koman maipapan kadata. Isu a dimo koma met ipabasol amin kaniak ti panag-breakta. Lisa. Ken no kunam nga agayatak pay laeng kenka, isu a binagaanka, nagbiddutka. Kayatka la a palagipan gapu ta saan a maiparbeng ti ar-aramidem. Apay, dika makonsensia nga adda madadael a pamilia gapu kenka? No ar-ariken, mabalin koma pay nga urnosen da Ninita ti relasionda iti asawana. Ngem impatangken ni Ninita ti desisionna a makisina iti asawana gapu kenka. Huston, Lisa. Pangaasim. Apay, naragsakka kadi iti dayta nga ar-aramidem? Umuna, agbasbasolka, Brandon. Maikadua, makadadaelka iti pamilia. Maikatlo, sika a mismo ti mangibabbaba iti bagim. Kasla maib-ibusanka iti babai. Dakkel ti respetoda kenka. Isu a dimo koma dadaelen dayta. Ammom, Pare Jomar, naamirisko amin nga imbagbaga ni Lisa. Ket agpayso amin nga imbagbagana. Ket ania ita? Nasakit, pare. Nagkurangak kenkuana idi. Nagbutengak ngamin iti obligasion. Isu a diak dinakdakamat ti panagsimpami. Kontentoak laengen iti panagkuykuyogmi. Ket, ammom itan. Isu nga ammomon ti aramidem no adda man pakariknaam iti ayat. Ngem ania ngay ti planom iti relasionyo ken ni Ninita? Kasaritak, pare. Ta putdenmin ti relasionmi. Ket dumawatak metten iti pammakawan ni Fred. Nasayaat met ta nakapagpanunotkan. Wen, pare. Ket dakkel unay ti pagyamanak ken ni Lisa. Ta gapu kadagiti imbagbagana, nalawlawagan ti panunotko. Nakaamirisak ket nagwinnaswaskamin ken ni Ninita. Dakkel unay a pagyamanak iti Apo gapu ta natignay ti riknak babaen iti pammagbaga ni Lisa. Iti saan a nagbayag, nag-abroadak gapu ta kayatko ti mayadayo ken ni Ninita. Ket idi agangay, nadamagko a naurnosda met laengen nga agasawa ti pamiliada. Ala kastan, ket agyamanak unay. Toy pagayammo, Brandon. Pagayam Brandon, agyamanak iti inka panangibinglay iti pakasaritaam. Ket husto la unay ti naibagam a narigat no maminsan no ti laeng ayat ti pagturayen. Gapu ta mabalin a dayta ti mangitunda iti pakaisagmakam ken pagbasolam. Ala, ammomon, pagayamko. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Brandon a dina kayat a padakamat ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, Jun Reb. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.